Oke, untuk topik ini apa hubungan sesaran hal laju dengan pecotan? Kalau dibagi hal laju macam mana cari sesaran, ataupun kalau dibagi sesaran macam mana cari hal laju? Guna apa? Pembezaan kan? Manakala kalau dibagi hal laju cari sesaran kena guna. Oke, kenapa? Ya, kenapa? Siapa boleh terangkan kenapa? Ada yang datang semalam kah? Ya, Ya, ya sama lah. Kemana? Kenapa? Apa maksudnya pembeza? Apa maksudnya pengameran? Nggak. Apa? Oke. Kebanyakan ambil fizik kan? Kebanyakan yang ada. Oke. Tapi tahulah kan sesaran dengan hal laju. Oke. So, kenapa guna pembezaan dengan pengameran? Apa? Oke, kenapa? Nah. Jangan bergantung gitu kan bisa kasih naik jasa sikit supaya dia tidak. Oh, ya. Oke, apa kamu paham dengan hal laju biasanya sebelum ini? Hal laju dengan laju, apakah maksudnya? Oh, ya. Oke. Sebelum kamu belajar fizik lah, apakah laju? Di Maths pun ada belajar kan laju. Laju ialah apa? Apa bagi apa? Jarak bagi masa. Oh, bahagilah. Oke, manakala untuk dapatkan jarak daripada laju, jarak masa kan? Logik lah, contohnya kalau kereta bergerak 50 km sejam, itulah maksudnya kan? 50 km sejam. So kalau kamu gerak 2 jam 100 lah kan? Laju darah balik masa. Oh, oke. Jadi kenapa kita perlu buat pembezaan? Kenapa tak mau darah bahagi saja? Kita masih banyak MN. Ini mesti susah kan? Oke, nah katakan jadi kalau kita mau graf apa? Jarak masa kan? Biasanya kita masa di sini kan? Masa itu graf apa? Sesaran nggak? Sesaran masa. Oke, sesaran masa. Oke, kalau sesaran masa ada apakah maksudnya? Apakah maksud graf begini? Bukan bergerak ke kiri kanan? Tidak. Bukan bergerak ke kiri kanan. Bukan, nggak, sebab ini adalah paksi masa kan? Menunjukkan sesaran. Oke, bagus, semua ini pengguna. Oke. So kalau begini laju seragam. Oh. So kalau yang ini dengan ini satu. Bandingkan 2 dengan 3, apakah bezanya? Dua pun hal laju seragam kan? Oh, sebab dia meningkat dengan seragam kan? Oke, tapi apa beza 2 dan 3? Kecurunannya dia itu mewakili apa? So yang mana boleh laju? 2 ke 3? 2. Bukan 3 kah? Jauh kok 3 bergerak. 2 ke 3? 3. 3 jauh kan? 3 banyak masa. 3 banyak masa maksudnya jauh kan dia? Kejap. Itulah kamu kena pandai tengok paksinya kan. Paksinya masa. So bila kamu banding, mana boleh kamu banding ini dengan ini? Kalau kamu mau banding, kamu bandingkan masa yang sama. Contohnya begini. Kan, dalam masa yang sama ini sudah bergerak jauh, ini bergerak sedikit. Kalau kamu mau bandingkan jarak yang sama boleh? Macam mana? Melintang? Mendekat? Melintang. Ini pula maksudnya apa? Untuk sampai ke satu jarak, ini mengambil masa yang lebih singkat berbanding yang ini. So, graf kamu kena pandai, sebab ini masa kan, bukan jarak kan. Oke, so maksudnya 2 mempunyai kecurunan yang lebih tinggi daripada
3 lah 4. Oke lah, sudah tiada masalah. Ini kenapa mau buat pembezaan? Masalahnya, bila pergerakannya contohnya semakin laju, contohnya ini graf sesaran lawan masa. Jadi macam mana kita mau cari dia punya hal laju sesaran pada satu titik begini? Apakah maksud itu pembezaan? Jadi ada ruang bawah graf. Ruang di bawah graf pembezaan. Sekejap. Okey. Bolehkah kita ambil saja macam tadi, jarak bagi masa? So kalau begini jaraknya macam mana? Jaraknya ini kan? Ya. Masanya, jumlah masa ini kan? Ya. So kamu akan dapat sebenarnya keturunan ini. Ya. Tepat kah tak tepat? Tak kan? Tak. Kita mau yang sini kan? So macam mana? Kita mau katakanlah masa ini kan? Masa ini kita mau tahu dia punya keturunan. Kalau eksperimen kamu akan buat apa? Macam mana cari keturunan bagi lengkung? Kita lukis apa? Kita zoom in, lepas tu kita lukis tangent begini kan? Tangent kan garis lurus kan? Okey, jadi macam mana kita dapat keturunan tangent ini? Inilah dua soalan saja, satu kenapa, satu bagaimana. Yalah, jadi apa kau maksud sebenarnya di YDX? Ini macam mana? Kenapa kita tak boleh macam tadi kan kita buat begini sajalah. Kita ambil jarak yang dia lalui bahagi dia punya masalah kan? Tapi tak tepat kan, kamu akan dapat yang ini kan? Macam mana jadikan dia lebih tepat? Kita mau ambil segi yang lebih dekat ke lebih jauh daripada titik ini? Lebih dekat. Oh, okey. Sekejap. Apa ini? Apa ini? Okey, ini perubahan masa kan? Perubahan masa, kamu mau letak simbol apa? Tapi ini T kan? Ini ada masa T kan? Kamu mau guna simbol apa? X lah. Jangan X lah sebab dia T kan? X. Apa saja H lah katakanlah. H, jadi ini apa? Ini adalah sesaran. Okey, sudah tentu sekarang ya kamu punya sesaran akan bergantung kepada masa kan? Okey, so maksudnya dia ada sesuatu fungsi lah, let's say we use F lah. So maksudnya S di sini adalah satu fungsi dalam T kan? Okey. Jadi ini adalah Y yang asal kan? So ini adalah FT yang asal. Di sini katakan ini T lah kan? Ini T asal. Ya ini T tambah sedikit kan? T tambah H kan? Okey, so apakah ketinggian ini? Ini FT, ini FT T tambah H kan? Oh, T tambah H. Jadi beza ketinggiannya? Siapa tolak siapa? So FT tambah H tolak FT. Kita mau dia punya keturunan. So bahagi dengan H. Oh. Okey. Tetapi begini tidak tepat kan? Dia akan semakin tepat apabila kalau kita zoom in lagi kan? Dia akan semakin tepat kalau kita guna titik yang lebih dekat kan? Contohnya begini kan? Dia akan semakin dekat dengan tangent kan? Oh, okey. Jadi macam mana kita buatkan titik kedua semakin dekat dengan titik pertama? Kita ubah nilai nilai apa yang kita ubah supaya dia semakin dekat? Nilai H kita jadikan H semakin
Jadi H, ya kita mau titik itu semakin dekat, so nilai H itu semakin pendek, semakin kecil. So semakin dekat dengan semakin kecil maksudnya dia semakin dekat dengan nilai H semakin kecil. Semakin kecil maksudnya nilainya semakin dekat dengan H. Kamu kata H semakin kecil kan? So maksudnya nilai H semakin dekat dengan kosong kan? Kecil kan? Kosong kan? Oh, jadi kita mau nilai kecurunan ini apabila, dan kita akan cari nilainya apabila H semakin dekat dengan nilai kosong. So kita kira, lepas tu kita tengok apa berlaku apabila H semakin kosong, dan kita mendapati dia ada satu nilai, dia akan menghampiri satu nilai, dan oleh itu kita panggil dia BM ke BI. Jadi BM hak. Right? Nah, itu konsepnya kan. So dalam case ini kita akan panggil ini sebagai, kalau begini tiada Y kan. Sekejap. Banding dengan definisi apa dy dx? Apa definisi dy dx? Apa sebenarnya dy dx sedang cari? Dia mau wakili apa? Kadar perubahan apa? Kalau yx saja, dy dx tidak ada masalah kan? Kadar perubahan siapa? Kalau dy dx dulu. Kalau dy dx secara amnya perubahan y terhadap x kan? Pembiasaan sebenarnya kita mau tengok bagaimana y berubah apabila x berubah. So macam mana kita buat cari kadar perubahan y terhadap x? Sama juga kita cari kecurunan apabila x berubah daripada x kepada x tambah satu nilai kecil dalam x. Apakah nilai kecil dalam x? Kita akan guna simbol del x kan, delta x, kemudian bahagi balik dengan kecurunan kan, macam sini kan. Nah, bahagi balik dengan delta x, dimana sama dengan h saja. Delta x maksudnya nilai yang kecil dalam x tadi. Ini simbol saja, delta x adalah satu simbol. Dia bukan maksudnya delta dalam x lah. Dia hanya merupakan nilai kecil. Tetapi kita dapati bila dia melengkung, apabila delta x semakin hampiri dengan kosong, kamu akan dapat hal tertentu. Inilah dy dx kan. Mencari sebenarnya kadar perubahan y terhadap x sekiranya y terhadap x adalah melengkung lah. Kalau dia garis lurus tidak ada masalah kan, guna kecurunannya saja. Oke, itulah sebabnya. Jadi untuk mencari hal laju daripada sasaran, kita akan buat apa? So sasaran kepada hal laju, kita akan buat pembezaan. Oke. Sebaliknya, jika balik sebaliknya, V ke S apa terjadi? Kenapa? Boleh kamu coba bincang dulu 5 menit? Ya, kenapa? Oke, ada apa aja? You don't know. Yang saya dengar apa tadi? Ada songsang, ada hasil tambah, apa lagi? Kenapa? Lah, sam kan? Integration sam kan? Songsang, hasil tambah. Mungkin tengok contoh lebih senang lah kan? Contoh lebih senang ialah gerakan apa? Dengan hal laju seragam kan? In fact yang ini hal laju seragam kan? Oke, kalau kita tengok grafnya, bagaimana graf hal laju seragam? Ya, sasaran lurus macam mana? Naik. Sasaran begini. Oke, hal laju seragam. So grafnya lurus macam mana?
Hal laju seragam, graf V lawan T macam mana? Hal laju seragam melengkung naik, melengkung turun, lurus ya. Hal laju seragam, ingatlah ini adalah paksi massa. Hal laju seragam maksudnya dia ada suatu nilai. Hal laju katakan tadilah macam 50 km per jam kan, so dia ada satu nilai, dan nilai ini tidak berubah kan. So tidak berubah, ia ada garis lurus. Kamera tadi. Oke, so yang tadi kita nampak sasaran untuk jadikan mungkin tak. Ini jarak sajalah, jarak kepada laju. Tadi di sini kamu bahagi massa kan? Oh, sini pula darab dengan massa. Oke. Memang langsung sangat terbalik. Dari segi grafnya, apa kaitan graf kedua dengan graf pertama? Katakanlah ada nilai lah, katakan ada nilai, katakan dalam masa 2 saat dia bergerak 8. Yang sebelahnya, apakah nilainya? Apakah nilai sini? 8. Apakah hal laju? Hal laju adalah berapa jarak di belakang? Ini 2. Ini 2. 8. Ada jawaban lain? 4 ke 8? Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan dia bergerak 8 meter dalam 2 saat lah contohnya kan? So hal lajunya 4 lah kan? 4. Ini hal laju kan? Ya. 4 kan? 4. So nilai sini 4. Sini 4. Oke. Yalah, sebab kalau secara hal laju tetap kita bahagi jarak bagi massa. Sama lah, oke, bagi massa. Oke, inilah kan. Oke, tapi terbalik apakah maksudnya? Bagaimanakah ini graf ini oke kan? Kalau terbalik, apakah maksudnya? Bagaimana kita lukis grafnya? Hal laju negatif. Bukan, maksud saya grafnya saja, bukan pergerakannya. Daripada graf S lawan T, kita boleh agak-agak graf V lawan T macam mana kan? Tapi kalau terbalik, apakah hubungannya? Bolehlah di sini kamu cari kecerunan kan? Oke. Kalau terbalik, daripada VT macam mana kita dapat graf ST? Tempo massa, kita bawa apa dengan tempo massa? Tempo massa. Contohnya apa? Contohnya ataupun mau graf lain? Oke. Kira-kira ini. Katakan ini adalah 5. Apakah graf S lawan T? Dan bagaimana kita tahu? Oke. Ataupun carilah beberapa titik ke? 10? Dia mempunyai hal laju 5 meter per saat lah. Okay. Dengan hanya menggunakan graf, apakah graf S lawan T?
Kalau masanya Sasaran 10. Sasaran 10, T-nya 2. sesaran 10 10 T2. Ya, 10 T. T2. Oke. Maksudnya kamu cari T2 lah kan? Ya. Oke, so maksudnya bila ada 2 berapakah sesarannya? 10. 2 darab 5 kan? Iya. Oh, 2 akan 10 lah. Kalau dia 1, 5. oh, oke. Kamu darab kan? Iya. Darab. Iya. 1 darab 5. 1,55. So grafnya begini. Iya. Oh, maksudnya kamu darab laju darab balik masanya untuk dapatkan balik dia punya sesaran. Iya. Oke lah, ngam lah. Bahagi darab kan songsang. Iya. Oke. So sekarang situasinya apa? Situasinya ialah ya pembezaan. Kenapa kita guna pembezaan tadi? Sebenarnya bahagi juga, tetapi apabila ini bukan garis lurus, kamu tak boleh terus bahagi sesaran bahagi masa, tetapi kamu kena tengok begini kan? Ya. Oke, kamu kena zoom in di sini dan kamu kena tengok apa berlaku apabila pada titik yang berlainan. Nah, kamu kena kecilkan yang ini. Oke. So ini sebenarnya situasi apa kalau sesaran melengkung? Sesaran melengkung hal laju? Serangga. Seragam? Bukan situasi ini kah? Itu yang lurus. Nah, itu yang lurus. Oh, oke. So kalau hal laju yang meningkat begini sebenarnya dia situasi apa? Laju bertambah. Oke. Bagus. Laju bertambah. So katakan laju bertambah secara linear. So, maksudnya pecutan lah. Oke. So bermaksud graf hal laju lawan masa. Oke, adalah garis lurus. Oke. So, kalau situasi begini, bagaimana kita mau cari sesaran? Coba hal lajunya berlainan. Kalau hal laju tetap terus kita hal laju darab jumlah masanya. Nah, sekarang hal lajunya berlainan, hal lajunya meningkat. Bolehkah kita contohnya kan? Contohnya kan katakan ini adalah masa 4 saat, hal lajunya 10. Bolehkah kita terus 10 darab 4? Hal laju bertambah. So, hal laju bukan sentiasa 10 kan? Kalau sentiasa 10 kita ada 4. Oke, macam mana? Jadi macam mana? Ataupun kalau kita boleh anggarkan macam mana? Apa tu? Cari apa? Apakah maksud luas di bawah graf sebenarnya? Otak kamu di luar. Otakmu di luar. Kenapa tiba-tiba daripada tadi kita mau laju darab masa kan? Kenapa tiba-tiba pergi luas di bawah graf? Ya sebenarnya ngam lah, tapi ingin tahu kenapa kan? Oke. Ataupun kita darab satu-satu saat bolehkah? Sebab sekarang kan ada 4 saat yang berlainan. Nah, hal lajunya berlainan. Bolehlah katakan yang saat akhir itu. Katakanlah kamu rasa bolehkah kita ambil 10 darab 1? Bolehlah, walaupun kalau 10 darab 1 dia akan jadi ialah 10 darab kan, darab memanglah luas lah kan. Ini ada kaitan, dia akan beginian, lebih sedikit lah kan. Tak apalah. Tapi kalau 2 dengan 3, 2 ke 3 kita darab laju yang kurang sikit lah kan. Berapa tu? 10 tak boleh bagi 4. Kenapa saya pilih 10? Bolehkah tukar? Tukar kepada 16 lah. Okey, sini 16. So, maksudnya sini 4, sini
8, sini 12 lah. So lebih kurang lah. Oke, untuk saat pertama kamu darablah 4. Oke. Kamu yang kedua 8. Kemudian oke. Lepas tu ada 4 sasaran lah, 4 jarak kan? Iya. Kita buat apa? Kita yang tambah. Tambah lah kan? Tambah lah kan? Oh, I see. Tambahkan semua. Tambahkan semua hasil darab. Iya. Kan? So sebenarnya dia masih darab, nampak tak? Kita mau darab sebenarnya laju dengan masa. Hanya sekarang lajunya berubah mengikut masa. So kita tidak boleh ambil saja maksimum lajunya darab masa, tetapi kita kena pergi setiap satu masa cari dia punya laju baru darab dengan masanya. Oh, okey. Tapi sekarang tak tepat kan? Ya, Nampak terlebih kan begini. Ya. Okey. Lebih bagus kalau kita boleh kita rajin sikit lah, kita beginilah, kecil lagi kan. Oh, okey. Kasih kecil jadi jadi dia punya kesilapan akan berkurang. Okey. Jadi kita mau buat apa di sini ya? So di sini pula ada satu benda yang kecil kan? Satu benda yang kecil kan? So katakan kita guna balik yang tadi lah. Benda yang kecil ini dipanggil H. Kecilnya, tak nampak sudah. Okey. So apakah jarak sebenarnya? Kita akan ambil setiap apa darab apa? Setiap hal laju darab masa yang kecil ini kan? H kan? Okey. Darab dengan H. Lepas itu kita buat apa tadi? Banyak kan? Ya. Lepas kita darab kita buat apa? Tambahkan. Oh, jumlahkan. Ya. Okey. Tetapi dia akan semakin tepat apabila H semakin kecil. Oh, macam mana tulis semakin kecil? Nilainya apabila H semakin kecil? Oh. Ya macam tadi, H semakin kecil, so kosong di atas hatnya. Okey. Banding dengan definisi pengamiran. Apa definisi pengamiran Y dx? Ya, apa definisinya? Sama juga, dia Y darab dengan del x, jumlahkan, lepas tu hatnya apabila del x menghampiri kosong. Itulah pengamirannya. Sebenarnya pengamiran adalah darab. Kamu mau darab Y dengan X, tetapi sekarang Y kamu berubah-ubah. Nah, di situasinya begini. Oke, inilah pengamiran. Penting kamu faham sebenarnya dia adalah darab. Dia adalah darab sebenarnya definisi. Of course akhirnya lebih senang kamu akan nampak dia sebagai kecurunan dan juga luas di bawah graf. Tetapi bila luas di bawah graf, jadi pengamiran nilai kamiran itu boleh positif, boleh negatif ke tidak? Ataupun nilai kamiran mesti positif. Ini masuk topik pengamiran dulu sedikit. Sebab kalau kamu betul lah, memang pun bila kita darab kamu akan dapat luas, kan? So seakan-akan pengamiran adalah luas di bawah graf. Tapi kamu kena faham sebenarnya dia adalah hasil darab dan bukannya luas di bawah graf. Tapi sebab bila hasil darab dia seakan-akan sama dengan luas di bawah graf. So kamu jangan terkeliru apabila ada benda yang di bawah sini, nilai di sini, nilai kamirannya bernilai positif ke negatif. Nilai kamirannya bernilai positif ke negatif? Nilai kamirannya bernilai negatif. Sebab dia sedang ambil semua Y darab dengan X, dan Y kamu semua adalah negatif. Bila kamu darab memang dia adalah negatif. Okay, nilai kamiran memang boleh negatif. Hanya kalau dia tanya kamu luas, bila diminta luas
luas kan, luas geometri luas kita tak mau negatif kan. So itulah luasnya kita mau sebut dia sebagai positif, itulah kita akan jadikan dia modulus. Modulus dan sebagainya. Oke. So hati-hati sebab dalam topik ini dengan topik di fisik, luas di bawah graf yang nilai di bawah itu memang negatif. Memang pun dia akan negatif. Kalau dia sasaran dia akan sasaran negatif. Kan dia akan patah balikan sebab V di bawah maksudnya oh ya itu nanti kita tengok. Oke. So sekejap. So bolehlah kamu nampak. So pembezaan adalah songsang kepada pembezaan. Oke. Sebaliknya seterusnya apakah E? Apakah definisi untuk E? Kenapa kita perlu E? E menunjukkan apa? Apakah masuk pecutan? Perubahan laju. So beza lagi lah kan? Beza lagi V lah. Perbezaan di sini ada pengamiran lah. Of course sebab kamu beza 2 kali, E juga boleh ditulis sebagai D2S dt2 kah? Kan kalau kamu beza 2 kali lah kan? Oke, apa lagi yang penting kan? Ini kita buat apa sih? Kami beza. Oke, untuk soalan aplikasinya, apa yang kamu sentiasa terkeliru? Ini konsepnya saja kan, ini teorinya kan. Jadi soalannya apa yang kamu selalu terkeliru? Apakah semua situasinya kan? Kamu kena cepatlah teruslah kalau dia cakap hal laju maksimum. Dia minta cari hal laju maksimum, otomatis kamu tahu sudah apa? Nah tahu kan? Kalau dia jaga kalau cakap hal laju meninggal, oke lah. So maksudnya kita tengok belahan dulu. Apa ya? Bagus kamu interpret dulu lah. Apakah maksud S V E apabila dia mempunyai nilai? Apakah maksudnya bila dia mempunyai nilai kosong? Apakah maksud X kosong? Apakah maksud Y kosong? Apakah maksud E kosong? Oke. Kemudian apakah maksud apabila dia positif? Nah, apakah maksud bila dia negatif? Bincang dulu, buat jadwal ini, isikan dulu. Sebab nanti kamu akan terbalik. Nggak, tulis. Lengkapkan, bincang. Oke, apakah maksud S sama dengan kosong? Apakah maksud S? Sasaran daripada suatu titik kan? Yang biasanya adalah titik permulaan. Tapi tidak semestinya. Tapi biasanya dia akan. Tapi macam mana kamu tahu dia adalah S itu adalah daripada titik permulaan? Biasanya soalan kalau dia akan cakap apa tuh? Kalau dia cakap di mana dia akan bagi S sama dengan bla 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 berarti kan? Di mana S adalah sasaran selepas T saat zarah melalui titik O. Begitu kah? Kamu tengok di buku. Ada dia cakap begitu. Di mana ada T adalah masa selepas zarah melepasi titik O ataupun something like that. Tengok ada soal SPM pun dia akan cakap. Soal SPM
Kertas dua. Soalan ini. Dewa Zara bergerak di sepanjang hal laju diberi oleh T makalah Jibril dengan keadaan T dalam masa dalam saat. Dia akan jaga dengan keadaan T ialah masa selepas melalui titik tetap O. Okay. Ini maksudnya apabila dia melintas titik O, S-nya adalah kosong, T-nya adalah kosong. Okay. In fact ini diperlukan kadang-kala. Ingatlah bila kamu beza dan bila kamu kami, kamu kena ingat apa? Ada satu ekstra. Bila kamu beza biasalah, tapi bila kamu kami, kamu kena tambah C kan? Okey, dan biasanya begini, yang ini yang diperlukan untuk cari kombinasi ya. Okey, so balik kepada S sama dengan kosong. S sama kosong maksudnya dia berada di mana? Di titik asal lah, tulislah. Berada di titik asal. Okey. Tulis. Berada di titik asal. Nanti kita tambah lagi. Berada di. Nanti kamu boleh tambah lagi ya bila banyak soalan. Sebab contohnya berada di titik asal. Apa pula maksudnya bila dia positif? Sebelah mana? Okay. So kalau kita pilih kanan sebagai positif, maksudnya dia berada di sebelah kanan. Okay, di kanan. Ini kanan apa? Kanan siapa? Kanan titik asal O lah. Okey. Kalau dia negatif? Okey. Itu je maksud saya. Supaya supaya bila soalannya akan cakap cari julat di mana Zara itu berada di kiri titik O. Nanti kamu tahu lah. Kamu mula dengan S kurang dari kosong, selesaikan ketaksamaannya. Okey. Apa yang special sikit lah. Yang kosong itu ada satu case lagi. Berada di titik asal itu maksudnya permulaannya kah? Tidak semestinya, ada lagi case. Sebab kadang-kala dia akan, sebab untuk SPM biasanya dia ada pergerakan macam mana? Kamu sudah buat banyak soalan kan? Biasanya pergerakan macam mana? Biasa dia akan patah balik kan? Okey. Ataupun katakan dia begini. Jadi kalau situasi begini, kalau S kosong, dalam case ini kan, kalau dia bergerak ke kanan lepas tu dia patah balik, okey, S sama dengan kosong. Berapa titik dia S sama dengan kosong? Ada berapa masa dia? Dua kan? Okey. So yang ini biasanya akan guna apa? Cari masa apabila dia kembali ke titik asal. Sama jugalah. Dia akan cari masa berapa lama digunakan untuk dia kembali ke titik asal. So sama jugalah yang kita tahu S sama dengan kosong, carilah masanya. Hanya biasa kamu akan dapat dua masa lah, T sama kosong dengan T sama 10. Kamu cakaplah itu. Okey. Itu je. Okey. Bincang lagi V. V dengan A. Bincang. Tapi sekejap, kamu boleh bezakan berada dengan bergerak. Jadi yang positif ini maksudnya apa? V positif maksudnya dia bergerak. Actually it depends. Sebenarnya dia bergantung apa maksud positif kamu.
Dalam situasi tersebut apakah sebenarnya positif kamu? Kalau kanan kanan, nah kalau kamu atas positif dia akan atas positif lah. Oke, so bergerak ke arah kanan ataupun ke arah positif lah. Oke, ini pula dia bergerak ke arah kiri ataupun negatif lah. Oke, tapi mungkinkah S positif tapi B negatif? Mungkin nggak S positif tapi B yang negatif? Boleh kan dia berada di kanan tapi sedang bergerak ke kiri? Oke, itu tidak ada masalah. Oke, B kosong pula. Pegun, oke bagus. Satu dia pengguna. Satu lagi aplikasinya selalu digunakan. Sebab V adalah di S di T. Samalah dengan bila kamu belajar dy dx. Apakah kegunaan dy dx? Kamu belajar dy dx, apa aplikasinya? Cari kecurunan, cari persamaan tangent, persamaan normal, apa lagi? Cari kadar perubahan terkait boleh. Cari perubahan tokokan kecil, apa lagi? Apa lagi? Aplikasi dy dx, pembezaan. Kecurunannya, garis tangent, garis normal, oke. Kadar perubahan, kadar tokokan kecil. Satu lagi yang selalu menyelesaikan masalah apa? Masalah apa? dy dx. Maksimum minimum kan? Kenapa maksimum minimum sebenarnya? Sebenarnya apa kaitan dy dx dengan maksimum minimum? Siapa boleh terangkan? Apa berlaku pada titik maksimum minimum? Nah, apa kaitannya dengan dy dx? Maksimum macam mana grafnya? Ini minimum. Oke, jadi apa kaitannya dengan dy dx? Apa yang spesial apabila dia di titik pegun itu? Apa yang spesial tentang dy dx pada titik pegun? Kecurunan sama dengan? Kenapa? Ya, jangan pikir dengan bergerak dulu lah. Ini saja graf ini, y x ini. Kamu kata dy dx sama kosong kan? Ya. Can you show me di sini? Tunjukkan di sini. Apakah maksudnya kosong? Kenapa kita tahu dia kosong? Kecurunan kosong kan? Sini lukis. Lukislah kecurunan kosong. Nah, klimaksnya. Apa yang berlaku pada klimaksnya? Lukislah kecurunan kosong. Kamu cabut lagi. Oke, very good. Satu lagi. Oke, thank you. Ngamlah. Nah, titik maksimum. Titik maksimum, kamu nampak pada titik tersebut. Kecurunannya adalah, coba dia mendatakan di situ kan. Oke. Pada titik tersebut kecurunannya adalah kosong. Itulah sebab untuk mencari titik maksimumnya kamu akan kata bila dy dx sama kosong, kamu cari nilai x-nya, kamu dapatlah cari nilai x-nya. Kan? Oke. Apa pula kaitan d2 y dx tuh? Untuk menentukan dia titik maksimum ke titik minimum. Titik maksimum d2 y dx itu lebih besar kosong atau lebih kecil dari kosong? Titik maksimum lebih besar, titik minimum lebih kecil. Sure? Pasti? Ataupun terbalik? Maksimum terbalik. Kenapa? Apakah beza maksimum dengan minimum di sini? Sedangkan dari in terms of dy dx lah kan kita tengok dy dx kan.
Oke, maksimumnya sebelum sampai titik maksimum dia adalah positif. Kosong, negatif. Dia berubah dari positif kepada kosong kepada negatif. Kecenderungannya, kan? Oke, manakala kalau minimum dia akan berubah dari negatif kepada kosong kepada positif. Apa yang berubah di sini? Kecenderungan yang berubah. Oh, bagaimana kita tunjukkan bagaimana sesuatu benda berubah? Pembezaan kan? Sebenarnya dy dx sebenarnya maksudnya adalah kita tengok bagaimana y berubah terhadap x. Sekarang di sini kita mau tengok bagaimanakah kecenderungan berubah. Nampak kan? Ini kecenderungan sebenarnya positif kosong kepada negatif, maksudnya kecenderungan sedang menurun. Nilai kecenderungan menurun. Ini nilai kecenderungan meningkat. So bagaimana kita mau tunjukkan kadar perubahan kecenderungan? Kadar perubahan kecenderungan. Kadar perubahan y dy dx. Kadar perubahan kecenderungan di dx. Kecenderungan kan? Apakah kecenderungan? Bukan. Apakah kecenderungan? Kecenderungan kan di sini kan? Kecenderungan. Apakah mewakili kecenderungan? dy dx. Itulah kita bezakan dy dx. Sekali lagi terhadap dx, itulah dipanggil d2y dx tu. Nah, kita nampak dalam case ini sebab kecenderungannya sedang menurun, so d2y dx tu akan jadi negatif. Nah, kalau ini d2y dx tu adalah positif, itulah positif dia akan jadi. Pandai bawa kelas ini. Oke, so kaitkan dengan ini. So maksudnya di sini kita ada v kosong pula. V kosong maksudnya ds dt kosong. Kan? V kosong maksudnya ds dt kosong. Apakah maksud ds dt kosong? Sama dengan tadi, apakah maksud dy dx kosong? Nah, titik maksimum siapa? Maksimum siapa? Maksimum B, maksimum E, maksimum S. Nah, ds dt yang kosong. Ya, ds dt kosong kan interpretnya. Dia mungkin dia pegun, memang dia pegun lah sepanjang dia kosong kan. Ataupun kadang-kadang kita akan cakap dia henti seketika kah? Seketika. Okey, tapi apakah implikasinya sebenarnya? Apakah implikasi ds dt sama dengan kosong? Tengok betul-betul lah, sebab tadi dy dx. Dy dx kosong, kita ada nilai maksimum x kan? Semua punya. Nilai maksimum x ke nilai maksimum y? Y kan? Maksimum y ataupun maksimum minimum y kan? Oke, so yang ini apakah maksud ds dt sama kosong? Apakah maksud ds dt kosong? Siapa maksimum? S lah, betul lah. S maksimum ataupun minimum. So ini adalah sasaran maksimum ataupun minimum. Very good. Oke. Tengok pecutan. Oke. Pinjam. Sama juga pecutan. Apa berlaku? Nah, kamu kena bezakan betul-betul SV dengan E. Nah, soalan kamu sama dengan contohnya, katakan V kosong, S sama dengan apa? Ya. Tidak. Tidak. Ini tidak can be anywhere, kan? Ini boleh di mana? So, soalan kamu sama juga. Kalau E kosong, V-nya apa? V-nya boleh apa-apa juga. Nah, tetapi disebabkan E juga adalah dv dt. So kalau E kosong, dia maksudnya halaju memang sepanjang dia tetap, ataupun pada masa sesuatu that masa dia akan jadi sama juga. Iya, bagus. V maksimum ataupun minimum apabila E sama dengan kosong. Nah, sama dengan tadi, kan? Oke.
So manakala kalau positif negatif, dia balik kepada ini kan, sebenarnya dy dx positif maksudnya apa? Keturunan positif kan? Maksudnya apabila x bertambah, y bertambah. Kalau dia negatif, bila x bertambah dia berkurang kan? So dia turun. So samalah di sini. Maksudnya kalau kita, tapi sekarang kita terhadap massa kan, semua terhadap massa. So kalau A positif maksudnya halaju bertambah. Halaju bertambah. Manakala kalau negatif halaju berkurang, itu je. Oke, sudah tentu dalam fizik kamu juga akan guna kadang-kala kamu akan guna perkataan pecutan dan juga yang pecutan kan? Tapi tak apa sebab kamu sedang buat maths kan, bukan sedang buat fizik. Ada juga ambil advance lah. Ya, ada juga maths kan dia tanya pecutan. Yang pecutan. Boleh kau bagi dalam negatif saja? Okey. Dan sudah tentu yang paling dia sebab senang kan? Senang kan sebenarnya. Tapi kamu jangan tersilap. Tapi yang ini nasihat saya ialah satu, kamu selalu buat balik table ini ataupun kamu uji satu sama sendirilah. Kamu tanya, dia bergerak ke kanan, bergerak ke sebelah kanan. Yang satu orang lagi jawablah apa? B ke S ke A ke kan? Halaju maksimum. Lambat cari. Sesaran maksimum, sesaran minimum. Sehingga kamu auto lah tahu sudah kan. Sesaran maksimum B kosong kan. Okey dan sebagainya lah. Okey, tetapi yang selalu menjadi masalah adalah bila dia tanya apa? Jarak. Sedangkan jarak sebenarnya sepatutnya lebih senang dari sesaran kan. Tetapi apabila dia minta jarak, apa yang kamu perlu tahu? Sebab apakah beza sesaran dengan jarak? Dia sentiasa diukur daripada titik asalannya kan. So kalau dia bergerak beginilah, selalu begini, katakan sini 3. Okey, so katakan dia di sini. Sekarang sini negatif 4. Okey, so ke sini A ke B. So A ke B, apakah sesarannya? Negatif 4 kan? Tetapi apakah jaraknya? 3 tambah negatif 4. Nah, itu yang 3 tambah jadi 7 kah? Jaraknya 7? Enggak. Enggak, dari A ke B. Berapa jaraknya? 7? No. 10 yang 10. Kenapa 10? 3 tambah 3 tambah 4. Sebab sini 3, sini pula 7 kan. Iya. Oh iya. Boleh begini. Kali ya. So maksudnya dalam situasi ini apa yang penting? Titik ini. Titik ini. Dan kadang-kadang dia tidak akan beritahu sama ada dia berputar balik. Dia hanya akan tanya apakah jumlah jarak daripada T sama 0 hingga ataupun katakan dalam 5 saat. Jadi macam mana kita tahu? Katakan dia tanya dalam 5 saat pertama. Macam mana kita tahu terus guna sesaran ataupun kena kita patah balik? So kamu kena carilah kan. Kamu kena cari bilakah dia akan patah balik. Kalau ada, yaitu bilakah dia akan patah balik. Kalau kita mau tahu dia patah balik, kita cari apa? Nah. Bila dia patah balik, lupa balik sudah. Nah, bila patah balik, S ke V ke T? S ke V ke A? Bukan S. Bukan. Bilakah dia akan patah balik? Bilakah sesaran? Kalau begini sesaran maksimum kan?
Sasaran maksimum. Laju kosong. Ya, laju kosong. Nah, itu saya kata kamu kena otomatis sudah. So kamu bila V kosong kamu cari, adakah T-nya? So katakan T-nya adalah katakan 3, kata 4 lah, 4 saat. Dan kamu tahu tak boleh terus kamu buat, kamu kena lukis seperti begini, kan? Tapi kalau katakan kamu cari-cari T adalah 7, so tidak apalah, 5 saat pertama dia terus saja, sebab dia tidak bertukar arah. Oke, ini dari trik kamu kena fahamkan, oke? Dan kadang-kadang dia akan suruh lukis lah. Satu lagi trik ialah kadang kalau dia akan jahat dia akan tanya jumlah jarak dilalui dalam saat keempat. Hah? Apa tuh saat keempat? Bukan 4 saat, tapi saat keempat. Iya. Nah, kalau kamu bayangkan sajalah 01, 2, 3, 4. Saat pertama, kedua, ketiga, keempat. Ini. So kalau dia tidak patah balik, kamu guna saja sasaran 4 tolak sasaran 3 lah. Nah, kalau dia tidak patah balik. Kalau dia patah balik susah. So how much time? Setengah jam. Apa?